Karai mungga hta arau bai hkrum tsup lu ai majaw, Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. An nau ni chyum daw langai hpe hti nna n-gun atsam chyawm la ga. Langai Hkawhkam Labau Laika, daw kaba 12, kaji 38. Shanhte nlang hpyen majan chye galaw nna, Dawi hpe Israela hkawhkam aya dang na nga, myit langai sha hte Hebron mare de sa wa ma ai. Naw ngam nga ai Israela amyu yawng hte mung, myit langai sha hte Dawi hpe hkawhkam aya dang na mu ma ai. Karai Kasang a mungga gaw madat na la ai ni yawng a kata kaw, mauhpa amu galaw nga na sai, jahpaw jahtoi ai lam gu gu ra ra hkam la lu nga na sai. Bum shakawng maling mala machyu nna, myu tsaw mung tsaw magam lit gun hpai nga ai ni, yak yak hkak hkak ajam ajau rai ang ai lit hta ap nawng gun hpai nga ai, myit su kanu kawa, chyu rum an nau ni a myit kraw lawang hta kaning nga myit shingran ni shara la taw nga ga ai kun? Byin mayu ai shingran hpe law law mu ga, tsun ga, akyu rawng mai kaja ai ga hpe tsun ai hte yawng hpe ningshawng ningla woi awn na matu Karai Kasang shatsam wa ai sai hte maren, jahpu shareng manu shadan sa wa saga. Ya sha an nau ni hti ai ndai chyum ga gaw, bum shakawng maling mala hkan hprawng machyu hkawm nga ai Dawi a hpung ni, mungdan up ahkang hkam la lu mat wa ai lam re. Maga mi hku tsun ga nga yang, nam rawng rawng ai ni mungdan ting hpe up hkang sai, mabyin lam re. Anhte a awng padang Yehowa Karai Kasang, Karai Kasang gaw galoi mung n sum ai, padang lam yawng gaw Yehowa kaw na sha rai nga ai. Karai Kasang Yehowa hpe awng dang lam a machyu shara shatai ai Dawi gaw, amyu hte mungdan hpe tsawra ai. Karai Kasang a amyu hpe mung, Karai Kasang hpe mung roi ai Hpilisti hpyen jau bu Goliat hpe, Karai Kasang Yehowa amying ningsang hte gasat dang nna, mungdan hpe Hpilisti masha ni a lata kaw na hkye hkrang la sai, mungdan a sari hpe sharawt la sai. Dai padang lam a majaw mung masha ni a shagrau ai gaw, Shawlu sat ai hkying, Dawi sat ai mun ging nga nna tau hkalum shagrau la masai. Shing rai, Shawlu gaw Dawi hpe mun mun, ngai e gaw hkying hkying sha nga i, nga nna grai pawt bu ai hte, ga dai majaw myit n pyaw nga ai. Dai shani kaw na Shawlu gaw Dawi hpe sha agyam nga nu ai. 1 Samuela daw kaba 18, kaji 7 kaw na 9 kaw dai hku anhte. Dai majaw, mungdan a matu kaja ai amu galaw ai Dawi, mungdan hpe hkye akyu shabyin ai Dawi, nam rawng rawng hprawng makoi hkawm ra mat sai. Byin ai, ram ai, ningtawn dik ai majaw, tinang a mungdan a kanu kawa ningbaw ningla, mung up hkawhkam Shawlu e asak gyam hkan sat ai lam galaw ai hkrum nu ai. Shing re lam ni shi hkrum tim, shi a ntsa n kaja ai hkawhkam Shawlu hpe mai kaja ai hku sha myit dai, htang nga ai. Shing re majaw, Dawi hpe tsawra ai masha, hkungga ai masha, myit kap ai masha gaw lani hte lani grau grau law jat wa sanu ai. Karai Kasang Yehowa hpe machyu ai Dawi, tara malang ai lam hkan ai Dawi a hpung hta n-gun kaba wa sai. Hkawhkam tai na matu, Karai Kasang namman jaw aya dang da sai hte maren, mungdan hpe up na aten wa du ai shaloi, up hkang ahkang hkam la na aten wa du ai shaloi, tara malang ai hpe tsawra ai Israela amyu mungdan sha ni yawng hte Dawi hte myit langai sha tai wa ai. Shawlu a hpyen majan chye ai kung ai ni yawng mung, Dawi a maga kap wa ai hte shi nga ai shara Hebron mare de sa wa nna, Dawi hpe hkawhkam aya dang ma ai. Tara malang ai ni mungdan hpe up sai, woi awn ningshawng ningla tai sai. Dai hte maren, Karai Kasang Yehowa hpe tinang a awng padang yin hkam la da ai amyu sha ni, an nau ni mung, tara rap ra ai lam hte, Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung kajai gara lam a matu, myit shachyip da ai hte ang ai shara hta shatsam ai lit hpe hkam la saga ngu, mungga hte n-gun atsam woi la nngai. Bai hkrum ga.